Tapos, para Kiroy, Don Jimenez.
Nagaandam na ang gobyerno lokal kan syudad ni Naga para sa pag-host kan Coronation Night kan Miss Earth 2019. Pigpirmahan kan LGU Naga asin kan producers kan prestiyosong beauty pageant ang Memorandum of Agreement na iyon magiging giya kan gabos na lado sa saindang mga responsibilidad nga ni na masigurar na magiging matrayumpo asin magayon ang pagkondusir kan Miss Earth sa syudad ni Naga. Sa irarom kan MOA, nakatoka sa LGU Nagan pagpakaray kan Jesse M. Robredo Coliseum asin ang paghanap nin accommodation facilities para sa mga kandidata asin sa saindang pag-iriba. Sigun ki Carlo Batalya, executive producer, pigpili subot nindaan syudad ni Naga huli sa kapasidad kaini asin kan JMR Coliseum na mag-akomodar ni mga delegado, mga bisita asin mga paradalan. Sabi nga ni architect, distinct feature kang Naga City. Nahiling po nindo yan pag ang drone shot sa ibabaw, ibang klase itong Coliseum kang Naga City. Yaon na po yan sa Wikipedia. Pag sinabi nindong search po, i-google nyo yung Miss Earth 2019. Nakalag na po yan dyan. Ang venue final, Naga City. Sigun kay Alcalde Nelson Ligacion, nagpupuon na ang renovation sa Jesse M. Robredo Coliseum tanganin na maabot ang standards kan Miss Earth. Ang pagpakaray kan ventilasyon sa paagi kan paglaag ng exhaust fans asin high volume low speed ceiling fans. Papakarayo naman ang comfort rooms siring kan sa hotels asin malls. Pigsaysay pa ni Mayor Son na nauugma ang gobyerno lokal na sa syudad ikukondusir ang saro sa pinakadakulang beauty pageant sa Kinabana. Urog ng saro sa mga mayor na programa kan Executive Legislative Agenda kan syudad, iyon mag-host in dawa sarong international event kada taon. A realization of that agreed plan under our Executive Legislative Agenda. And at the same time, it is really going to place Naga in the world consciousness insofar as hosting international events is concerned. Piglalaoman kan LGU ang magayon na epekto sa ekonomiya na madadara kan Miss Earth sa syudad ni Naga. Mas mapapano po, mas may gamit, ma-maximize si gamit po kan sa tuyang mga accommodation establishments, hotels in particular, si restaurant, and similar commercial activities that will benefit from events like this. Pigtawan doon ni Mayor Son na ang bilog na rehiyong Bicol ang pigre-representar kan syudad ni Naga sa pag-host kan Coronation Night kan Miss Earth 2019. Ang pigre-representa, bako lang po Naga, kundi entire Bicol region. And we therefore should be one in this undertaking. Ikukondusir ang Coronation Night kan Miss Earth 2019 sa October 26, 2019, nakababalehan ka na sa 93 na mga kandidata gikan sa manlain-laing nasyon sa Kinabana. Para sa Nagangunya News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Katakod man kan Miss Earth hosting kang syudad ning Naga. Alcalde Nelson Ligacion ibubungsod ang Forest in Our Midst kaiba ang mga kandidata kan Miss Earth. Ugmang pigkumpirmar ni Alcalde Nelson Ligacion gigibuhon sa syudad ni Naga ang Miss Earth 2019. Napili kan Miss Earth Foundation ang Naga bilang venue para sa Coronation Night kaini sa Oktubre. First time in the history na mag-host ang Naga City rin sarong international event. Nasa 70 daraga ang marepresentar kan sa indang nasyon sa Miss Earth 2019 kung sain pambato kan Pilipinas ang taga-Pasig City na si Janelle T. Obheto kan international pageant na ini ang padagos na pag-edukar asin pagpromotir ning mga programa asin proyekto na nagtataong kasimbagan para sa pag-ataman kan kapalibutan. Pinagmaut ni Mayor Son na aprobitsaran ang pagkakataon na mailansar sa pag-abot kan mga kandidata ang programa niyang Forest in Our Midst. Tama-tama po dahil Miss Earth International po siya, ilalaunch na po itong Forest in Our Midst program. Ini po baga si regreening program
sa iraron po kan sa tuyang administrasyon. Bakusa ng tree planting sa Upper Barangays kundi ang pagtanom na mahaman nin mini forest sa mga pinili na espasyo sa katahawan nin mga establishmento asin kaharungan na yaon sa sentro kan Naga an obheto kan programang ini. So we are creating a mini forest to respond positively to so many concerns including water, air, and some aspects as to food requirement. So hopefully by the first week of October when we launch this, yaon man na po si mga candidates. Given si relevance kan Miss Earth International duman po sa Forest in Our Midst program. Sarong regreening program and forest in our midst kan administrasyon ni Mayor Son na maut niyang marealisar sa laog kan Sanggatos Diaz niya sa pwesto bilang ama kan Naga. Para sa Naga Ngunyan News, Kate Dolaviere. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, mga paratsenda o sidewalk vendors na apektado kan ginibong road clearing operations sa siyudad ni Naga, ipigbalyo sa Naga City People's Mall. Ang detalye sa halik kay Joel Sulina. Sa Riverside, kang Naga City People's Mall, nailipat ang mga vendors na yaon sa sentro na naapektuhan kang road clearing operation susog sa naging direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte asin kan DILG na halion ang gabos na mga ulang sa tinampo mantangang iba na igwaman ng lugar na masisibugan nag-atras kan sa indang espasyo para man makapagtienda. Sigun kay Alcalde Nelson Legacion, nagkapira sa mga vendors ang talagang nagkusa o nagsunod asin nakiulay na matauhanan ning bagong lokasyon kumudain na sinda pwedeng magbalik pa sa mga sidewalks kung kaya naghahanap na ning bagong lugar para sa mga ini apwera kang nainot ng identified na paglilipatan sa Riverside, parte kang fresh fish section sa ikaduwang eskalon kang Naga City People's Mall asin third floor kaini na magiging designadong lugar kan mga nagkaarepektarang vendors. Lalong-lalo na duman po sa may sentro, si ginibuta po si mga pwede pang maakomodar, si mga pwedeng nag-aratras, si talagang dahil okupado po ninda kung bako si tinampo po si sidewalk, pinalipat na po sa may Riverside kan People's Mall. Kakaulayan ko po ngunyan si key officials kan sa tuya pong syudad, si ringman si Mr. Rene Gumba, tanganing matugunan taman itong concern kan iba na talagang totally naapektuhan po kan clearing operations. Hilingon ta kung paano ta po sinda matatabangan without necessarily going back duman sa tinampo o kaya sa sidewalk. Mientras tanto, pinagsugo naman ni Alcalde Legacion ang sarong team na maghanap asin kaulayon ang iba pang lot owner sa kasentruhan kan syudad na bakante o daima nagagamit para man maging parking area kan mga behikulo urog na dakul ang mga lote sa sentro kan syudad ng Naga na pwedeng maipagamit o paarkilahang parking area na dain na maokupar pa kan mga gilid kan tinampo ngaring makabawas na sa gurubot ning trapiko. In fact, iyon na po yan ang pinapalakaw ta po ngunyan. May mga na-identify po kitang areas dyan po sa may CBD1 na idle o kaya bakante na pwede man maparadahan. So, magiging mabilisan dapat si paghiro pag-abot po sa bagay na ini. Naiintindihan ko po si concern kan mga negosyante. That is why si pakiulay po ninda, paad nga pwede pa man makapag-avail kan certain areas along the road o kaya baad nga igong window na kung no arin pwede man giraray mag-park. Bako lang duman sa inaapod tang rush hours. So, ikaw consider ta po iyan. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan.
Antes, ang kapistahan kan Peña Francia, Pilgrim Image, kan itom Nazareno, kan Quiapo, dadarahon sa syudad ding Naga, asin sa munisipyo kang Calabanga. Pagsabat, gigibuhon sa aga sa Basilika, kan mga hobenes. Asin misa, gigibuhon man sa katedral. Bilog nga detalye hatod ni Don Jimenez. Liwat na mabisita sa probinsya ng Camarines Sur ang saro sa mga replika kan imahe ni Amang Itom na Nazareno gikan sa Quiapo. Sigun kay Reverend Father Ramel Pahinago, Kura Paroko kan Black Nazarene Parish sa Banwaan ng Calabanga, maselebraran sa indang parokya kan ikasampulong foundation anniversary asin saro sa indang mga mayor na aktibidad iyo ang pagbisita sa inda kan replika kan imahe ni Amang Itom na Nazareno. Matinir ang imahen sa probinsya sa laog nin 5 aldaw, mantang malibot sa Basilica Minore, St. John the Evangelist Metropolitan Cathedral, asin sa gabos ng mga simbahan sa Banwaan ng Calabanga. Alagad, matinir nin tulong aldaw sa Black Nazarene Parish. Ini po ang katuyuhan kainitangani na ma-promote, mapakusog ang debosyon, asin an papararom ang pagpubod kan mga deboto, peregrinos sa Itom na Nazaret. Sigun man kay Police Major Dino Venre Gaspi, Acting Chief of Police kan Calabanga Municipal Police Station, nakipagkoordinar na sinda sa Naga City Police Office asin sa iba pang mga ahensya nga ni na masigura na magiging salbado asin matuninong ang pagbisita kan imahen sa probinsya ng Camarines Sur. Puon del Gallego, gabos na agiha from 1st District hanggang Naga City sa day 1, ma-provide ang mga police station ng road security during pag-aagi ni convoy kang Black Nazarene of Quiapo. Then pag-abot Naga, and at the same time ang highway patrol group or team kang Kamsur ma-provide din ng marshal poon sa tri-boundaries kang Cam Norte, Cam Sur and Quezon Province. Maabot sa Basilica Minore sa siyudad ni Naga ang imahen sa Agosto 25, 2019, alas 4 nin aga kung saan gigibuhunan unveiling kan image of the Black Nazarene Quiapo. Pag-abot nin alas 6 nin aga, magkakaigwa nin motorcade procession kaibahan ang imahen pasiring sa Metropolitan Cathedral. Pupunan man ang motorcade procession alas 8:30 nin pagkaaga pasiring sa Immaculate Conception Parish sa Kipayo, Calabanga. Alas 2 nin hapon man pupunan ang penitential walk kaibahan ang imahen pasiring sa St. Peregrine Parish sa Barangay Santo Domingo sa parehong Banwaan asin alas 6 nin banggiman pasiring sa Our Lady of La Porteria Parish. Sa Agosto 26 alas 9:30 nin aga, gikan sa La Porteria Parish, pupunan ang penitential walk pasiring sa Divine Mercy Parish sa Barangay Paulbo, asin alas 4 nin hapon pupunan ang penitential walk pasiring sa Holy Cross Parish. Sa Agosto 27, 2019, alas 9:30 nin aga, pupunan ang penitential walk ang imahe ni Amang Itom na Nazareno pasiring sa Parish of the Black Nazarene Binanwaanan Pequeño sa Banwaan ng Calabanga. Kung saan magkakaigwa ng Santa Misa na panginginotan mismo ni Reverend Father Ramel Pahinago alas 2 nin hapon. Uyan pagirumdum ni Father Pahinago para sa mga deboto na mapasiring sa Banwaan ng Calabanga. During the Mass po, dahil po tutugutan na maghadok. Iyo po yan ang susog sa dati po na nakaagi, pigbabawal po kang team kang Quiapo na pag may misa, dapat stop po na ang paghadok. Then, ang paghadok po, dahil pwedeng magkapot sa buhok, dahil pwedeng sa laylayan. Pero sa likod po maagi ang mga maharadok, igwalang part tung bitis garo kang imahin, duman lang sinda pwedeng magkapot. Huring nagbisita sa probinsya ng Camarines Sur na imahen kan Itom na Nazareno kan Agosto taong 2016. Para sa Nagangunya News sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Pang mga bareta, ikapitong Jesse Robredo Day, ipig silibrar sa Ciudad de Naga. Ang bilog na detalye sa haliki Don Jimenez.
Pigrumdum kan pamilya Robredo, kaibahan ang mga nagenyo, ang mga legasiya na pigwalat ni dipuntong DILG Secretary asin dating alkalde Jesse M. Robredo. Nagatindir sa selebrasyon kan Jesse Robredo Day ang sa iyang esposa na si Vice Presidente Leni Robredo, duwang aki ninda na sinda Aika Sinjilian, mga lokal na opisyal asin mga namamanwaan. Sigun ki Aika, labian sa indang pasasalamat urog na sa mga padagos na nakakaiba na ninda sa pagrumdum sa indang ama na pigmimirar ang syudad ni Naga kumo sa iyang happy place. Sa presente, pigsa sa buhay subuot kan sa indang pamilya ang legasiya asin adal na pigwalat ni Secretary Robredo sa paagi kan padagos na paglapigot na urog pan maging matibay sa indang mga pigigibo. Parati niya kasi sinasabi na make the best better. So kami parang yung pagtingin namin sa in order to para ma-honor yung kanyang memory. Every day kailangan namin subukan maging mas magaling pa. Kung ano kami kahapon, kung ano man kami noong mga nakaraang araw. Kailangan sa mga susunod na araw, kumbaga mahigitan at malampasan namin yun. Sana yung ibang mga na-inspire niya, alalahanin din siya o i-honor din yung kanyang memory sa ganung paraan. Mientras tanto, sigun ki Vice Presidente Leni Robredo, nauugmaan sa indang pamilya sa gobyerno lokal kan syudad ni Naga na nagpapahiling kan parehong gawi kan sa iyang esposo. Nangyari yung ginusto ng asawa ko, na yung mga nakapalibot sa kanya dati, lalo pang humusay. Mas mahusay pa sa kanya, kaya lalong napalawig yung kanyang legacy, yung mga aral na naibigay niya sa governance, sa leadership, at patuloy na umaasa kasi talagang parang naka-plant na ng seed ng yung paniniwala kung ano yung dapat na matino at mahusay na pamamahala. Nagkondusir nin misa sa Jesse M. Robredo Museum asin pagwalat nin burak sa estatwa kan dipuntong opisyal asin formal na pigbukasan sa publiko ang special exhibition na Jesse's Portraits na pigibukan sa Lingoy Art Group. Para sa Nagangunya News, Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Marahin na aga po sa nakantabay sa tuyang Facebook Live sa Nagas Maso the World, ki Ronron Enon, ki Rebecca Binao sa Corpus, ki Roseler Lomeda, ki John Imperial, ki Maria Fe Laureta na nakantabay man sa tuyang unya na pagkaaga, Jocelyn Olin Gisik, ki Ceres Gagero, ki Director Mike Pawig kan MNWD, ki Greg Castilla sa Tag Naga City, ki Mr. CJ Santua, ki Ervin, ki Kaksilo, ki John Paul Dumawal, maray na pagkaaga po asin mabalo sa pagantabay sa tuyang Anagangunyan. Katakudban kan Jesse M. Robredo Day, naginibo sa syudad ng Naga, primerong National Swim Cup na ipinangaran sa iya. Ginibo asin pigatindiran ni Vice Presidente Leni Robredo asin Enchong D. Ang bilog na istorya, hali kay Kate Del Bieres. Saro sa mga paboritong sports ni dating alkalde asin DILG Secretary Jesse Robredo ang swimming. Naging dakulang impluensya siya sa sports na ini, bako sana sa tulungyang aki, kundi maging sa bilog na syudad. Naging bantog ang Nagas sa bilog na nasyon pag-abot sa lado kan swimming. Kaya naman ini ang mautbuhayon liwat sa pinakaenot na Jesse M. Robredo National Swim Cup. Ginibo ini sa aldaw kan pagrumdom kan pagkagadan kan defuntong alkalde. Oo. Nahiling mi kaya na kaipuhan din talagang day malingawan itong mga legacy ni Secretary Jesse Robredo. Araman yan kang gabos na si Sec Jess talagang haranin niya ambot sa mga atleta. Not really because mga atleta ang aki niya, pero talagang pag hinapot mo ang mga atleta kang Naga, kang panahon ni Sec Jess Robredo, talagang namatiin ninda si Dakulao na suporta sa inda kani. So sa hiling ni kang grupo mi na kaipuhan perming buhay itong sa iyang legacy dito sa Naga pag-abot sa sports. Labi 200 na swimmers na miyembros kan nasa 20 swim clubs gikan sa iba-ibang parte kan nasyon ang nagpartisipar sa duwang aldaw na karawat. Puun 7 anyos hasta 15 anyos pataas nagralaban-laban sa iba-ibang swim events aron kan freestyle, butterfly, breaststroke asin backstroke. Ini nagtataw ini ning maray na inot ang health. Pangadua ang sa indang exposure. It's not how to win, but itong the learning kay ining competition, what they learn in the competition.
Sarong Youth Night man ang pigibop, imbitado ang mga swimmers kay ibaan Sangguniang Kabataan Federation asin city youth officials. Mensahe ni Vice Presidente Leni Robredo ang pagbuhay liwat kan pagkakasararo kan swim clubs asin swimmers sa Naga na iyo ang magiging liyabe sa padagos na progreso kan nasabing sport. Pag lumalabas na tayo dito sa lugar natin, magkakakampi na tayo lahat. Kaya walang dahilan para hindi tayo magkaisa. Pag nagkakaisa, dati nagkakaisa naman. Di ba? Dati yung mas konti pa yung swimmers, nagkakaisa, mas united yung lahat. Hindi lang yung mga swimmers, pati coaches, pati mga magulang, pati city government. Kaya hindi malayo na ma-achieve pa din natin yon pag nagkaisa tayo lahat. Mas malapit na sa atin yung ating mga inaasa. Nagtauman in inspirasyon sa mga swimmers ang saro sa mga pambato dati kan swimming team kan Naga, asin sarong bantog ng artistang ngunyan na si Enchong D. Asin signifikante man ang mensahe kan national swimming coach na si Archimedes Lim para sa mga local swimmers. Ibuhunin do in the future, competition man o dae, training man lang yan o land training, diinin do lilingawan na itaunin do gabos. One day, may hiling nindo kung taano kaipuhan itao gabos ang 100%. But discipline is really one of the most important thing for you to be able to do what you need to do to achieve a goal. Overall champion kan first Jesse Robredo National Swim Cup ang Mayon Swim Club. Pandua ang Naga Metro Swim. Nagpantulo sa torneo ang Legazpi Phoenix Swim Team. Asin pang-apat ang Naga City Swim Dragons. Sa ibong kandakulang suporta na itinatao kan gobyerno lokal, obheto man kan swimming competition na ini na makatipon in fondo para sa swimming team kan Naga na makakatabang sa saindang pagbali sa mga kompetisyon sa luwas kan syudad. Para sa Naga Ngunyan News, Kate Dolovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, ipiglatag na sa huring Peace and Order Council meeting, Naga City Police Office, ang sendang inisyal na security plan para sa nagdadangadang na Peña Francia Fiesta ngunya na bulan na Setyembre. Sinabi ni Police Colonel Felix Sabita, ang City Director Naga City Police Office, ang Peña Francia pigahanda na maray, hulita iyo ini ang saro sa dakulang okasyon sa Naga asin sa bilog na Kabikulan, asin kay puan mantiron kan kapulisan, an Pasi Oden. Aprobado man kan Police Regional Office ang kagadan Naga City Police Office na 1,500 na augmentation force kabali an 91 miyembros kan Explosive Ordnance Disposal Team na matiner sa laog nin unsing aldaw sa siyudad ni Naga. Mientras tanto, pighagad pa kan PNP na langkawan sa sanggatos pesos ali sa 30 pesos ang daily allowance kan kada pulis nakabali sa augmentation team. Mientras tanto, hingwaon man kan gobyerno lokal Naga na masimbagan ang kahagadan ni kan Naga City Police Office kung susumadahon. Nasa 1,650,000 pesos ang magagastusan na sa meal allowance. Kaya hagad na sana ni Mayor Nelson Ligacion na may pautob kan mga pulis ang sindang trabaho sa Peña Francia. Mientras tanto, ginibuman ang inisyal na pagtitripon kan mga miyembros kan Joint Operations Center para ilatag ang nagkapirang pagbabago susog sa Executive Order 2019-036 ni Mayor Nelson Ligacion. I-establisir kan Executive Order na ini ang Multi-Agency Coordination Group, Joint Operations Center as in Incident Management Teams para sa Peña Francia Fiesta. Sa petsa 2 kan Setyembre, liwat makonvene ang council kan Joint Operations Center asin tanganing ipresentar kan kada clusters ang saindang magiging katungdan o trabaho sa mga okasyon kan Peña Francia festivities. ANN News. Headlines. Ngunyan. Antes sa tuyong mga bareta, maray na aga, ki Ma'am Jane Ignacio na nakaantabay man sa tuya, ki Ais Martinez, ki Luz Gonzalez, ki Ma'am Madeline Calea, ki Nol River. Sa satuyang kaibanan Francis Barha, maray na pag-aaga po, asin mabalo sa pag-antabay. Contingency planning course para sa kapiestahan kan Peña Francia. Pig-partisiparan kan Interagency Task Group o Joint Operations Center. Detalles, Joel Surina.
ang sa indang contingency plan para man sa nagdadangadang nakapistahan sa masunod na bulan nga ring masiguro ang safety as in security kan syudad durante kan selebrasyon. Sigon kay Mr. Rene Abiada, Operation Officer kang CDRMO, pirang simana antes kang bulan ng Setyembre, pinagmaray kan sa indang opisina na mag-organisa asin magkaigwa ning contingency planning course kaibaan lambang miyembro kang interagency task group para man makapagtao ning epektibo, epesyente, napapanahon asin well-coordinated na response mechanism sakaling magkakaigwa ning hazard o emerhensya nga ring maprotehera ng buhay, pagrurugaring, asin kapalibutan, kabali na ang pagtauning immediatementeng pangangaipo kan tawo sa naapektarang lugar o lokalidad. Nailatag asin pig-establisar man kan lambang miyembros kang AITG, JOC, ang linkage o koordinasyon sa lambang stakeholders o mga organisasyon para mas marikas ang komunikasyon sakaling may mangyaring emerhensya durante kang okasyon sa laog kang selebrasyon kang kapistahan. Ayun kayong contingency planning, scenario-based planning method kung saan kita nag-anticipate and nag-anticipate fina-forecast i-imagine sa pwedeng mangyari ngayon na kasiributan take into particular in Peña Francia festivities. Kumbaga, saron isa safety and security preparation para ma-ensure na magiging ligtas sa tuyang Peña Francia Festival 2019. Ginibo ang tulong aldaw na short course contingency planning sa sarong hotel digdi sa siyudad Dignaga kaiba ang mga representante kang Public Safety Office, Naga City Police Office, Bureau of Fire Protection Naga, Simbahan, DepEd Naga, DOH, Naga City Hospital, Budget Office, ACTO, Senro, DPWH, City Engineering Office, SWMO, Coast Guard, 9th ID Philippine Army, lokal na mga media, asin OCD Bicol. After po kani apera kang Joint Operations Center meeting, gapakitang gigibuho next week na Incident Command System, All Hazards, Incident Management Team Training para ma-enhance pa si managerial capability kasi ito yung mga lead. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, mga personahes kan mga hotel sa Ciudad Dinaga nagpasairarom sa BLS training bilang pagandam sa nagdadangadang na Peña Francia Fiesta. Ang detalye sa haliki Don Jimenez. Nagaandam na ang Arts, Culture and Tourism Office o ACTO para sa pagruso kan mga deboto asin turista sa syudad para sa selebrasyon kan Peña Francia Festival. Nagkondusir ang ACTO nin basic life support training para sa mga personahe kan hotel sa siniba pang mga negosyo na turista ang mayor na kliyente. Sigun kay Alex Santos, pamayo kan ACTO, obheto kan gobyerno lokal na magkaigwa ni mga personahe na tatao sa basic life supports asin first aid ang gabos ng mga establishmento sa syudad. Idea po kay NIO is regardless kung sisay ang naka-duty na first aider, as long as they're within the premises, kaya nila magtaon ng first aid na services naman sa mga nangangaipo. Sigun pa kay Santos, makakatabang para sa mga turista asin sa mismong mga establishmento ang mga siring na training hulit na makakampante ang mga turista na magtinir sa lugar na aram nindang salbado sinda en kaso na magkaigwanin emerhensya. Pigsyerto pa ni Santos na magiging magayon ang pagbisita kan mga deboto asin turista sa syudad huli sa amin na pag-andam kan sa indang opisina asin mga establishmento. In your Inaga, you can be assured of a safe and secure stay. If you have any concerns, you can approach any of the personnel of our hotels regardless of size. So the city government is here to make sure na that your stay will be safe. When pag-abot man po duman sa tuyang mga establishments, again, pakiulay mi po as establishments, as business owners, we have the responsibility to ensure the safety and security of our guests. So as long as they are within our premises, as long as they are availing of our services and of our products, then we have the moral and legal obligation to ensure na safe sila. So this is one way of making sure that they are complying with not only with the regulations but with their obligations as well. Pigbukasan ng training para sa mga empleyado sa kitchen, front desk, housekeeping departments, asin bakusan na sa security and emergency personnel nga ni nagabos na dibisyon igwaning pagkakaaram sa basic life support. Para sa Nagangunyan News, Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan.
Katagod pa kan nagdadaghanang na Peña Francia Fiesta, amay na preparasyon para sa makulor na civic as in float parade. Pig-aandaman na kang komite. Detalles, Joel Sulina. Going ang preparasyon kang komite para man sa mas makulor na civic as in float parade ngunya na taon na madadalan sa kasentruhan kan syudad. Sa entrevista kay Konsehal Elmer Baldemoro, chairman kang komite para sa civic and float parade, sinabi kay ni na dakul ang mga bagong partisipante sa parada as in float competition ang nagpalista para magbali sa nasambit na aktibidad na piglalao mga abuto na naman nin maghapon sa maabot na bulan ng Setyembre ngunya na taon. Como sinda, daima naglimit kung piraan mabali digdi. Apwera kan certification na pinagtatao sa mga marchers o partisipante, igwa maning contest sa float basado man sa team, ngunya na taon na makakaresibi maning tropeyo as in certification. Ngunyang pasanan ang apudan si Konsehal Elmer Baldemoro na amay na magpalista ang mga gustong magbali ngaring daima mugtak sa hurihan kan parada. Yung pa po mo niyan, the youth a catalyst of positive changes in the community. Kasi nasabi po nga na minsan nga na sarabmit a day before the parade, pero ini-encourage na po na mag-submit ng amay para maayos naman po itong order of parade dahil kung huri ka pong mapalista, for sure nasa hurihan ka man. Para sa Anagang Ngunyan News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, Syudad Dinaga, liwat na pili bilang pamayo kan Metro Naga Development Council. Ang detalyas halik kay Kate Dilovieres. Sa primerong pag-convene kan Metro Naga Development Council matapos ang transition period matapos ang midterm elections kan Mayo, liwat na pili kan miyembros kaini na pamayuhan kan syudad ni Naga sa pangingendot ni Alcalde Nelson Legacion bilang chairman kan MNDC. 11 alkalde halos sa 20 miyembros kan MNDC ang nagsignipikar sa pagtiripon. Digdi napili man bilang vice chairman si Minalabak Mayor Christopher Lizardo, secretary si Pasakaw Mayor Nino Tayco, asin auditor si Magaraw Mayor Philip Yip-Yip Sanyar. Sentro ka naging urolay kan miyembros kan MNDC ang mga plano para sa papaabuton ng summit meeting on climate change adaptation sa pakikipagtabangan kan University of the Philippines Institute on Resiliency as in Climate Change Commission. Na we will organize as a sub-provincial area where we can access yung People's Survival Fund. Apera kaini ang paghagad tabang man kan pagtarain na banwaan sa bagong pasilidad kan Nagangunyan na sanitary landfill. Hihilingon kan grupo kun an SLF, posible man na makatabang bilang apunan man in residual waste kan mga banwaan na miyembros kan MNDC. Tungkol sa itong sanitary landfill pag-uulayan kasi may mga ibang mga municipalities na they kayang establish din sa diri ng sanitary landfill because one, perming binabaha like Cainza, Kanaman and Kamaligan, they is the pwede. Tapos yung iba man, they hindi na kayang mag-establish. Katuyuhan kan Metro Naga Development Council ang igilid ang politika asin mas papusugon ang pagtarabangan kan syudad ni Naga asin pagtarain na banwaan sa padagos na progreso. Para sa Nagangunyan News, Kate Dilovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. City Health Office Padagos na nangangapudan sa Padagos na kampanya kontra dengue urog na ngunyan na tiguran. Detalles, Joel Sulina. Mas higot ang pangapudan ngunyan kan City Health Office katuwang ang mga barangay health workers asin komunidad sa kampanya kontra sa dengue asin ang pagpatanid na maging malinig sa kapalibutan para mayong mag-irok ng mga lamok na carrier ng dengue virus. Sa pinakahuring datos kang City Health Office, saro ang nai-report asin nai-record na mortality sa padagos na nagdadakul na numero ng kaso ng dengue sa Naga City. Kaya man nagsugo naman si City Health Officer Dr. Butch Borja
na mas pang i-intensify ang paglilinig asin ang search and destroy sa mga estada kang mga namok asin ang fogging o misting sa mga barangay. Sa presente, igwana ning 380 ang kaso ning dengue poon Enero sagkod kang petsa 21 kang Agosto ngunya na taon, masalangkaw ning 108% kumpara sa parehong peryodo kan taong 2018 na igwasan ng 183. Kapag na yung inutan, ang makabundo lang po kita sa wrong mortality, kang August 16 po ni, Friday yan, 29-year-old po na female na sa barangay po sa barangay Pakol. So kung sumadahon na po ni, kitang 108% na increase as compared po sa same year, same month last year. Naigwa lang po ni 183 cases kan last year. Padagos mag nakabandera ang Blue Alert status sa syudad ning Naga asin nagpatanid ang City Health Office na mas madakul ang namok kumuyao na kita sa rainy season kung saan mas marikas ang pagdakul kang mga ini. Asin pinag-aantisiparan kang City Health Office ang iba pang mga kamatian na daranaman kang pagbaha asin paghira kang klima o tig-uran. Pwede magtaas po yan, tatag-uran. Favorable po yan sa breeding area kang mga namok. Aedes aegypti. Lalo na Aedes aegypti. Ikaw po sa ranong po kaya itong Aedes albopictus. Kunyan, sa barangay po, yaman ang full participation ng mga barangay officials. Lalo na po itong paginigibong rabos nila pag weekends. Padagos na po yan. Tapos si search and destroy, naginigibong mga sa tayo mga BHW. Kung kaya po, ang sa doon pong fogging timan, dahil mo nagpupuntok na nagpapalibutuan tayo sa mga area na may positive na kaso. Para sa Nagangunyan News, Joel Solina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, lokal na gobyerno Kanaga bukas sa paggamit ng e-jeep bilang transportasyon. Detalye sa haliki Don Jimenez. Ano po kaya Bukas ang gobyerno lokal sa posibleng pag-operar nin electronic o e-jeepney sa syudad ning Naga. Sigun kay Alcalde Nelson Ligacion, personal na pigkukonsiderar niya ang operasyon kan modernong jeepney, alagad kaipuhan mo ng tungkusan ng mga issue kan transport sector, siring kan presyo ka ini. Nahihiling subuot kan gobyerno lokal ang benepisyo kan e-jeepney, urog na para sa karahayan kan kapalibutan. Welcome development po yan sa Naga na magkaigwa ng electric jeepney. Ang totoo po kaya, ako po mismo, pigko-consider ko po siya. Pero kung paano po ang magiging sistema, ibang urulay po yan. Aram taman po kaya, si benepisyo po kayo, nahiling taman po mismo si unit. Sigun man kay Vice Presidente Leni Robredo, haloy nang pigtutulod kan gobyerno nasyonal ang modernisasyon kan pampublikong jeepneys. Alagad, igwan ng pagkontra sa pirang miyembro kan transport sector. Pigbibisto man kan opisyal na kaipuhan ngunyan kan gobyerno asin publiko na ipadagos ang pag-urulay antes na dagos ining iimplementar. Urog nang subuot na imaiibitaran na magkaigwan ng pagbabago sa lado kan paggamit ng e-jeepney. Na lang papaano matatabangan, lalo na si mga nasa transport sector, papaano matatabangan para makatawid duman sa shift na ito. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Antes ka sa tuyang bareta at sa mga tugang sa tuyang urulay banwaan mga kaibahan ta po si Mr. Mon Florendo ang mall manager kan Naga City People's Mall asin si Mr. Rene Gumba kan Public Safety Office. Transport Network Company na Grab target na madugangan pa ang taxi units sa syudad ng Naga. Detalles Joel Solina. Nagkortesiya asin nakipag-ulay kay Alcalde Nelson Ligacion ang representante kang Grab Taxi para man ipaabot ang mga updates sa operasyon kan ride-hailing application o Transport Network Company digdi sa syudad ng Naga. Sigun kay Mr. Roberto Belda, Grab Operation Manager for Luzon, sinabi kay ni na makalihis ang sarong taon buon na mailansar ang saindang operasyon digdi sa Naga. Naging positibo man ang pag-ako kan riding public sa mga unit ng taxi na nasa lindong kan saindang serbisyo. Huli kang kombinyensya, asin pagiging marikas, asin pasil sa pagkuha, nin malulunad ang taxi.
pasiring o paghatod sa mga lugar kan Bicol Region gikan sa syudad ding Naga. So yung isang bentahe po para sa isang Grab taxi driver is that dadagdag yung kita niya. Kasi bukod po dun sa metered fare natin, meron din po tayong tinatawag na booking fee. Sa booking fee po, hati po ang Grab doon, tsaka yung driver. Sa presente, igwaning 50 units ning Grab taxi sa syudad ding Naga na nagbabiyahe araw daw asin ini pinaglalauman madudugangan pa ning 10 units kulita ang mga ini haloy namang nagpahiling ning interes na mag-apply sa nasambit na transport network service. Napag-araman na 15 mga Grab taxi units na i-activate liwat matapos na mapending o maging idle ang service kay ni urog na ngunyan na peak season kung sain dakol ng mga turista asin commuters at maarabot ngunya nakapistahan. Ang kagandahan po nito, bukod tama po yung sinabi nyo, convenience kasi hindi na kailangan maglakad ng pasahero, yung taxi na po lalapit sa kanya. Comfort, hindi na kailangan mainitan o maulunan. At of course, yung pinaka-importante po yung safety. Yung kaligtasan kasi lahat po ng Grab na sasakay o mga passengers is kilala niyo yung driver. Nandun yung picture, nandun yung plate number. Ganoon din po yung driver, kilala niyo yung... Para sa Nagangunyan News, Joel Sudi. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, kinakalkulong maabot sa 50 mga estudyante sa Ciudad de Naga nakikinabang sa Adopt a Child Paid Forward Project. Ang detalye sa haliki Don Jimenez. Nagpirma na ni Memorandum of Agreement o MOA ang Department of Education o DepEd Naga asin ang You Can Do It Foundation nga ni na formal na ipadagosan sa indang pagtaon nin tabang sa implementasyon kan Adopt a Child Pay It Forward Project. Sigun ki Dr. Mary Ann Papica, Chairman kan Board of Trustees, maabot sa 50 mga estudyante gikan sa pirang pampublikong elementary asin high school sa syudad ni Naga ang beneficiaries kan proyekto. Obheto subuot kan sa indang programa na makatabang sa pagpaeskwela sa mga kaakian urug na sa mga pamilyang mayo ning kapasidad na magpaeskwela sa indang mga aki. Pobre and determinaduhon makaeskwela. Secondary na lang kung sindahan lang ang marka o dae. Kasi basta igwa sindang markang 80 and above. Pero dapat masustinira ninda itong 80 na dahil na maging 79. Sa iraram kan programa, kaipuhan na magtabang man sa pagpaeskwela ang mga estudyante na napatapos na kan Adopt a Child program, tanganing magdagos-dagos ang proyekto. Sigun ki DepEd Naga Schools Division Superintendent William Gando, papel ngunyan kan sa indang opisina na tawan nin suportahan programa asin ipabisto ininga ni na magdakulpaan matabangan kan Adopt a Child Pay It Forward Project. Yan ang magayon na parte ka ining foundation an mabuhay ang pagtubod sa puso asin isip kan labang akita na kaya niya. Maniwala siya sa iyang sadiri, nakakayanon niya. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mga tugang yan na po ang katiripunan kan sa tuyang mga bareta digdi sa ANN News. Ngunyan pong Sabado, 24 kan bulan na Agosto taon 2019. Sa pangarang kasamuyang nakaibanan sa technical, asin nakaibanan niya po sa pagbabareta, kami po ang sindo mga naging para bareta. Ini po si Allen Rayondanga. Ini man po si Roy San Ramon Atchan sa samuyang pagbabalik. Antabayanan po ang Urulay Banwaan, magiging bisita ta partner Atchan. Si Mr. Ramon Florendo kan Market Enterprise and Promotion Office asin Mr. Rene Gumba, mga tugang. Sa tuya pong topic Atchan. Ang pag-urulay ng mga tugang, road clearing, kumusta ang merkado publiko kang syudad, ano ang sa tuyang mga preparasyon ngunyan na nagdadang-hadang na ang kapiestahan ka sa tuyang mahal na ina Nuestra Señora de Peña Francia. Atchan, mabulta po kami. Yes! We are now online. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal. Just log on to www.easybus.ph/Naga. Now you can book and pay your tickets with Alps, Amihan, Kagsawa, DLTV, Raymond, Bicol Isarog, and Peña Francia bus lines in just a click away. Travel the smart way with BCS online booking and payment portal. This project is jointly made possible by the City Government of Naga through the Bicol Central Station Management in partnership with DOST,
Easy Bus PH, and Development Bank of the Philippines. Travel the smart way. Book your ticket through the Bicol Central Station online booking and payment portal. This public service announcement is brought to you by City Events, Protocol, and Public Information Office. Hey again, youth! Susog sa Akta Republika 10742 o ang Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015, ang bulan nin Agosto iyuman ang bulan kan mga jóvenes. Ang peryodo na August 12 sagod August 18, iyuman ang pigtalaan na linggo ng kabataan sa enterong Pilipinas. Ini po si Kylie Tripulca, ang sa Indupong Naga City SK President, kaiba si Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene de Asis, asin mga pag-iriba ko sa Sangguniang Panlungsod, nag-iimbitar po sa Indugabos na makisumaro sa mga aktibidades na pig-andam ka Naga City SK Federation ngunya na bula na may katuyuhan na itulod ang intereses kan mga jóvenes kan syudad. Sa Agosto 26, makondusir po kita nin mental health awareness, HIV, drug abuse prevention, asin financial literacy seminar. Magkakaigwaman po kita nin feeding program sa PETSA 27 asin tree planting activity sa PETSA 28. Sa pagtulod niya to kan arte asin kultura, gigibuhonan po niya to sa Agosto 29 ang Academic Festival kung saan mapatiribayan ang mga jóvenes sa pagsurat, pagtigsik, balagtasan asin iba pa. Sa tuman na itatampok ang talento kanagen youth sa tulong aldaw na kurit, dawit, kulit, tulong bangginin patiribayan sa pagkanta asin pagbaile, art exhibit asin Battle of the Bands, tulong aldaw nin Bancheto asin food bazaar sa Plaza Quezon asin Rizal on Agosto 30 sagod Setyembre 1. Inipuliwat si Kansihala Kylie Tripulca, pigaalok po kamugabos sa selebrasyon kan sa tong mga paglaom nin banwaan. Para po sa mga kahaputan, magbisita po sa samong SK Federation Office sa City Hall o mag-upload sa 0915-837-1808 asin 0908-629-1389. Yaon na naman po kita sa panahon kan pagsilibrar kan satong pagkamuot asin debosyon sa satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Panahon kang pagpasalamat sa mga balaog na satong naresibi sa paagi kan sa iyang pagtuwang asin pagsurok sa tong mga nagenyo asin Bicolan. Panahon nin pagbalos nin mga karahayan sa kapwa asin maugmang pagtiripon-tipon kaiba ang pamilya asin mga katuod. Ini po si Alcalde Nelson Legacion. Inimam po si Vice Mayor Nene de Asis, kaiba ang mga miyembros kang Sangguniang Panglungsod. Asin ang samong mga pamilya. Purunyog po kita na ibungkaras ang satong kultura, asin liwat na ipahiling sa kinakban ang satong kapusugan kang satong pagtubon. Mag-iribanan po kita sa pagsilibrar kan pinakamagaya-gaya asin pinakadakula na kapiestahan sa kaumawan ni Maria sa Bilog na Asya. Madyan na po sa Naga. Fiesta na! Viva la Virgen! Viva! Naga na! Riondanga, San Ramon, Ulay, Mga tugang bueno, maray na aga po liwat. Asin welcome po giraray sa programang Anagang Ngunyan. Ngayon na po kita sa Urulay, Banwaan. Petsa 24 taon 2019. Ini po sa inyong lingkod, Alan Riondanga. Iniman po sa Roy San Ramon, maray na aga po ang sa tuya pong pag-uurlay ngunyan, ining ginigib ongoing na road clearing operations. Tapos, siyempre, idediretso ta na partner ang manunungod digdi sa nagdadangadang na Peña Francia Fiesta. Correct. Ta may kuyang kaya bagay ni, garo konektado kaya bagay ni, siyempre, pag abot kang fiesta, may mga paratsinda. Correct. Sa insinda maduman during the fiesta. Actualmente may mga naghahapot kanin sa tuya. Pwede nga dyan itong pagbugtak nga kami itong may trapal. Na, may suyab. May suyab. Pwede nga kami dyan sa gilid kan tinampo. Yan niya ako niyahampot na sa mga sa tuya, mga amigos at mga authorities digdi sa Sunod Dinagan. Kaya araw kasabi ng mga tugang, mga kaibahan tapong ngunyan. Ito na po magpahaluyon, Mr. Ramon Florendo, kan Market Enterprise and Promotions Office, asin Mr. Rene Gumba, kan Public Safety Office. Sir Mon, Sir Rene, good morning. Maray na ka sa imo, pag-iribang Allen, pag-iribang Roy, pag-iribang Rene. Sirima po sa mga nagdadalan sa tuya. Diyos, maray na aga po sa inyo. Po, maray na aga sa gabos. Sir Mon, Sir Allen, Sir Roy. Sa gabos po na nagdadala, naghihinanyog. Good morning, good morning. Partner. Inutod ta siguro sa ki Serene, ninhulit ta ang ngunyan baga partner ongoing ang road clearing operations. And sa nakalihis na
4, 5 aldaw. Kumusta na sir ang sa indong operasyon yun? Iyo po, actually naka-draft na sa tuyang report sa DILG for approval kang sa tuyang alkalde. Duman po hinihiling na inventaryo ta na ba sa mga tinampo, nalinigan ta na ba sa mga tinampo, napakaray ta na. Halos po digdi sa tulong component na ini nagkaharaman naman, although not 100%. Halimbawa, so road clearing ta po duman sa 14 priority roads, ang hiling ko nasa 50% pa sa nakita. Ang gustong sabihin kaya, naagihan ta na yan, pero minsan pag-agi ta na, baralikso ibang mga ulang. Kaya kay puwantang uro-utruhon. Until such time na masiguro ta po na malinig yan, then we can claim na 100% malinig na. So sa sangon yan po, ongoing na naman sa tuyang operation, and ang pinapaabot na giraray sa pag-iribata sa mga kahimanwa, dahil po ini mapundo hanggang makuata so pigmamautang makumpleto po so clearing operation kang sa itong mga tinampo. Narirasami lang sir, sa kada aral daw nindong pag-operate, lalong-lalo na sa mga sidewalk vendors, naggaro day nawawara, day nauubos sa mga sidewalk vendors. Anong sa inindo pig dadara ining mga ini pagkatapos tang ipasararam sa operasyon? Ang totoo kayan Sir Roy, halos araal daw nasa mayor's office kami ni Sir Mon, dahil ligdi sa mga vendors na ini. Sangunyan po ang urulay mina, gabos na dakop ng mga vendor ma-coordinate with the market. Duman po sa gabos dapat yaon sa market. Gusto sabihin, mayo ka dyan sa tinampo, mayo ka dyan sa sidewalk. Pero sabi lang mo mga pirana daw ni itong mga nindo sa tansya mo lang. Ballpark, lampas ining sanggatos tabi. Ang sunod ko kayang hapot ki Sir muna. Correct. Kung nang Sir, arog kan sabi ko, nasabi ni Sir Rene, nasa sanggatos na labi. O sa inta na ini iraralag mo niyan. By the way, kumusta na ang Naga City People's Mall gunyan? Ang Naga City People's Mall garo pirming aral daw piyesta. Piribag Roy. Ninhulita inibaga ang pinaka tipunan ni mga tao. Ang mga transportasyon, it begins and ends with the Naga City People's Mall man. Si mga gabos na kaipuhan kang mga residentes, habitantes kang Naga sa kusi mga pagtaraid ng mga munisipyo, diyan man po nagsasaod, nagbabakal. Sa hapot pong kumusta ng satuya mga tugang ng mga vendors, hirak nin Diyos po dahil pa napapano itong mga pigtagama may mga area. We have identified and prepared 3 major areas sa laog kang Naga City People's Mall. Primero duman sa Riverside, babaga kitang bakanting lugar duman na partly being utilized as a delivery area and parking area para sa mga sira, sa mga bagas, sakot si mga deliveries kan mga groceries kan mga tindahan. Ani kadua po, duman sa second floor portion po kang Presby section. Para naman po yan sa mga tugang ta mga vendors na yaraon sa tinampo na nagtitindang baldi-baldi ng mga sira. Ani katulo po, duman sa third floor, igwa kami duman mahiwas na area sa may, kung nakaatubang ka sa People's Mall, sa right side, sa roof deck, igwa po duman yung mahiwas sa duwang bakanting lugar. Pigtatagama mi man yan sa mga para maritatas, para gulay na itong nigo-nigo na naglalayaw-layaw sa tinampo. So, dahil po masabi na mayong lugar ang sa tuwa po mga tugang na vendors. In fact po, ang prinsipyo may is really to rescue and assist. Tayo po, kay puhan dahil tahalian ng trabaho. So, we believe na ang pagtitinda po, ikaw man partly may responsibilidad, although pribileyo ninda yan, may responsibilidad man sinda. Na ang pagtitinda po, igwa ning tamang oras, igwa man ning tamang lugar. Dahil man ta gusto ta maghanap buhay, matukaw kita sa sarong kanto, babarata yung tunto agihan ng tao, sa kuda agihan ng tinampo, makakapirwisyo man kita. Totoo, makakabenta kita tayo ng agihan. Kundi, mapipirdi man itong mga lihitimong mga negosyante sa laog ng People's Mall. So, ngunyan po naugma ko dahil ito pong pig-rescue mi sa mga tinampo, katuwang po itong Task Force Road Clearing Operation, kadakol po ang naugma ng mga vendors. Totoo man, ang sinasabi ni Pag-iribang rin, may namumundo, taaral daw yaon duman sa mayor's office. Ta nakikiulay kung pwedeng maibalag sinda sa tinampo. So, pinapaliwanagan mi na sangunyan dahil na pwedeng magtinda, magmantinir sa tinampo.
kung mayo na pong vendor sa tinampo, masain man ang parabakal. Mhm. Siyempre mapasiling nga sa merkado publiko. So yan po ang sa tuya pong maugmang balita ko niya. Yan. Katakot bang ginaray dyan, tabi, sermon, Sir Rene, igo pa din kita nakukuha ang mga reports kaya baga, despite nga ni, sabi nga ni Kian, our effort, wanan talaga sindaning maninigo na lugar, In fact, sabi nga ni Kian, maski ang MEPO, maski itong Market Awards Committee nga ni baga, nag-exert na ng effort, syempre daw, para paano, kung may idadagdag ka sa taas kang merkado publiko, magiging kakompetensya yan, katong mga yaon ng ngunyan duman, Sabi nga ni Kayan, sa pagsurog duman sa mga gusutang mahali sa tinampo, igwaman, supposedly, igwaman kitang na dadanyaran duman sa merkado mismo. Ini ba, sir, gibutangon yan, I know, na-appreciate ini katong iba, pero iba mangyari ba abang tatagas kampayo, yan mangyari sa tinampo. In fact, the other day, although dikit na lang yan, magkapira na lang ani, nakapasada ako dyan, tabi, sermon, Sir Rene, sa J. Hernandez, mga around 6:30 in the evening, igwa mangyari magkapira. Sagkod no arin, tasinda tabi Sir Rene, sermon. Kumbaga sabi nga ni Kian, matugot pa kita ning siring, na, kumbaga syempre daw para paano, dahil may magiging mabibigla. Dahil tama niyang pwedeng pirsahon, bako man kitang martial law. Kita po baga sa naga ang pagtubod, kaulayon, kumbinsiron, tawan na ning maninigo na edukasyon, kung taano kay puhan duman, pero sagkuds no arin sana. Sabi nga ni Ken, ang tolerance kang syudad ning Naga, kang PSO, kang Market Enterprise and Promotions Office, para digdi sa mga arog ka ini yung mga katugangan pa niya tong igwapa ning, sabi nga ni Ken, pagtagas ning buot na mag-utob duman sa tuyong makasubuan. Kami po pigta 160 days so task group na mahaman so paglinig kang sa to mga tinampo. Pero nasa 14 pa sa nakitang target ngunyan, medyo dakol-dakol pa po ang gigibuhon ta. But be that as it may, diretso po so paghiro ta aral daw with or without the task group. Yaon po sa tuyang mga personahe na naglilibot para punpunon ining mga i-rescue ining mga nagtitirindang ini darahon duman sa market area. Ang mensahe ta po garo digdiyo, igwa kita ning programa para maglangkaw si foot traffic sa tuyang merkado. Sa paagi kaning ginigiributang ini. Kaya naugmaman nga ni ako na may nahihiling na positibong anggulo. So increasing the dynamism within the Naga City People's Mall by bringing all the vendors into the area. Hopefully, sinasabihan taman sa mga parabakal ninda na turuod sa gilid kang tinampo, dumana po kamo sa Naga City People's Mall. Bako po kamo sa tinampo magbarakal. Sir, naaris ako lang, ining ibang mga paratsenda, di ba sa may Atubangan Kamplas sa Rizal, may mga paratsenda dyan, kada hapon, kadakol dyan. Duman man sa may Naga City Police Office, di ba? Duman sa may Central Headquarters, mga paratinapa, iba-ibang mga sa inito. May sugpo na nga nito. Oo, sa inito hali. And ito ba hali man sa market na nagbaraba duman o may iba pa itong lugar na hinalian? Napigkulo karta man girara ito duman, ibinalik. Kung duman ito hali, ibinalik ta ba? Kadaklan, kaya nga ni continuous ang dialogue ko sa mga kairibanan ming stockholders because most of the products that are being sold digdi sa mga tinampo yung pisasabi mo tayo pag-iribang Roy. Ikan man lang sa merkado. So, while they were claiming na nagko-complain sinda na grabing kompetensya ninda sa tinampo, ang sabi ko man, kamumang kaya niya ako ang nagsusupply ng mga produkto. Oo. Naintindihan ko man tabintama nindo yan. But ang napipirwisyo itong motorista, mga paralakaw, itong sa tuya pong tinampo. So, continuous pang dialogue mi. In fact, kang pigraralaog minasindang ngunyan sa merkado publiko, iwa man yung resistance giraray. Si from within. Nadagdagan mi sa kompetisyon. Ang sabi ko sa inda, mas maray na ako itong kataid mo ang kakompetensya mo kisan yaon duman sa harayo na may inot na dahil na madiretso sa laog ni merkado publiko. So ini po party sabi nga ni pag-iribang alin, may education component ini. Kay puhan maintindihan
Kaya ini sa tuyang mga negosyante, ini sa tuyang mga stallholders, store owners, ako din mga tugang tang vendors, pati naman ang publiko. Ano? Because in fact, there was a time na nagpo-propose na ako na pati itong mga nagbabakal sa tinampo duman sa mga vendors, ma-penalize man. Ano? Because nagrereklamo ang publiko, pero ang nagpapamantinir man kaining sa tuyang mga tugang sa tinampong mga vendors, si habitantes naman lang na garo ano man ngita masakat pa ngaya kumaduan pa sa merkado publiko pag-abot ko nga sa barlit iguan tinapa iguan ning salted egg may kamatis pa yan ano or pag duman mo sa may plaza sa kanto kang bitsara iguan ning mga prutas na banton pero dahil aram kuminsan bako yan ning di ko man sinasabi na bakong malinig yan dahil exposed yan sa elements ka environment posibleng may contaminants yan, ano? Kuminsan, taday mi man yan na aram mo, pag niranihan mo, tayo hiling mo ang kiluhan kung tama, madulag na. So, dahil ko sinasabi ng kadaklan ng mga kiluhan kayan, may diferensya. But, historically, napoprove me na pag may nag-complain na may diferensyang kiluhan, most often, if not always, gikan yan duman sa mga layog-layog nga ni ng mga tugang. So, we're trying to protect here the interest of the public as well as ito pong sa tuyang mga negosyante. Ini po demi kaya. We need concerted efforts from the various sector, pati itong mga regulatory agency. Kaya nga ni, sa parte mi po, dipisil ang enforcement. In fact, 3 days ago, nakuanan mi pa sa video, itong sa Ruming Guardia, dinaklag ni mga tinapa, sinagayon-gayon na niyang bagong uniform na puti, nagbara-brown na kang pigsisitar na niya, sinigwag allegedly itong mga tinapasa sa iyang polo shed. Kung nagtumang kami, nag-resisa na niya ako dahil kung magre-react. Ano? We should be receiving such kind of harassment, pero no touch, maximum tolerance kita. Ano? Maintindihan sila. Bago kita partner duman sa preparasyon para sa Peña Francia Fiesta, tayo man ginarayan nito. Iapot ko lang ki Sir Rene. May mga recidivist kaya baga Sir Rene, mga paratsin, mga araw ni mga itong mga dinadakop ta sa tinampo. Anong unyan ang kuyan? Anong unyan ang apot kay niyo? Ang gigibuhon kan lokal na gobyerno kan naga sa mga araw kay ni yung mga recidivist ang inaapod dito mga pa uro-utro na lang na pag maabaya, paghahali mo, pagtatalikod mo, hihikapong ka, mayaw na naman mabalik. Anong tugon ta sa inda, Padagos? Iyo po, pigpunan mi na po si profiling kaining mga vendors na ini. Gustong sabihon, nasa punto na kita na bistado ko, aram ko sa mga lalawgon, kung tagasain, kung sa irisay. So with that record, ang sunod na pong pinapagibo, garo sa Rogue Gallery. Si say so mga paratindaig din na 20 na, 30 ticket na ang na-issue mi, na 30 ng citations ang na-issue me. Eventually, we will ban these persons. Kung day naman nakakarahay, day naman nagtutubod talaga, bako naman pong maray sa paghiling kang iba na pigngingirita na kita. So, we will be more decisive on this and ang malinaw lang po mo niyan, so mga inot na pigkukuro ata, pinapadumanta sa Naga City People's Mall to be accommodated in the vicinity. Ang malinaw sa ngunyan, ang sidewalk, saka ang tinampo, bawal po tindahan. Yan. Antes partner kang break, na-mentionan mo ang recidivist, na-mentionan mo ang pa-uro-utro na sa ng pagbalgar, sa urog na inibagang sa sidewalk vending, ining sa road clearing kwenta. Sir, ikonekta ko ini sa traffic, kita baga ang para motor pag dai nagsisettle, dai nagpapakaray, tika para karasuhan ta baga. In fact, may mga nagdidirect din nga sa Toyota, may mga warrant of arrest na pala. Taday pig para siretel sa indang mga violation. May siring ba ka ini yung lakdang ang PSO o ang gobyerno lokal kan Ciudad ng Naga na kung ano si aplikasyon mo niyan duman sa mga violator sa traffic, gibuho naman duman sa violator sa sabi nga obstruction sa tinampo through ining mga sidewalk vendors niya. I-check ko po so provision kaya garo restricted to drivers. I-check ko kung kayang i-cover ang si mga other obstructions sa tinampo. Pero kung di ko napapasala, generic man sa provision sa satuyang ordinansa na after issuing the citation,
kung dahiyan asikasuhon, it will be translating itself into legal case. Bueno, mga tugang, mabuelta po kita sa to yung programa. Ipapakita tadang 20 minutos partner. Ang pag-uurlahin to mga tugang, mapiesta na. Ayun, mapadagos na ang piyesta, mapadagos ang road clearing. Paano kita ngunyan? Paano ta pag susurog po nun? Paano tangon yan? Sabi nga ni Kian, mimislahon. May road clearing ka, mapiesta, aranta na bagang dagmang ang madirigdi. Dagmang man ang mga paratindang mapasiring sa naga, tapiesta baya. Iyan mga tugang sa pagbuelta ka sa tuya pong programa. Urulay Banwaan digi sa Anagong News. Yes! We are now online. Book your tickets the easy, convenient, and smart way through the Bicol Central Station online booking and payment portal. Just log on to www.easybus.ph/naga. Now you can book and pay your tickets with Alps, Amihan, Kansawa, DLTV, Raymond, Bicol Isarog, and Peña Francia bus lines in just a click away. Travel the smart way with BCS online booking and payment portal. This project is jointly made possible by the City Government of Naga through the Bicol Central Station Management in partnership with DOST, Easy Bus PH, and Development Bank of the Philippines. Travel the smart way. Book your ticket through the Bicol Central Station online booking and payment portal. This public service announcement is brought to you by City Events, Protocol, and Public Hey Information again, Office. youth! Susog sa Akta Republika 10742 o ang Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015, ang bulan nin Agosto iyuman ang bulan kan mga jóvenes. Ang peryodo na August 12 sagod August 18, iyuman ang pigtalaan na linggo ng kabataan sa enterong Pilipinas. Ini po si Kylie Tripulca, ang sa Indupong Naga City SK President, kaiba si Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene De Asis, asin mga pag-iriba ko sa Sangguniang Panlungsod, nag-iimbitar po sa Indogabos na makisumaro sa mga aktibidades na pig-andam ka Naga City SK Federation munya na bula na may katuyuhan na itulod ang intereses kan mga jóvenes kan syudad. Sa Agosto 26, makondusir po kita nin mental health awareness, HIV, drug abuse prevention, asin financial literacy seminar. Magkakaigwaman po kita nin feeding program sa PETSA 27 asin tree planting activity sa PETSA 28. Sa pagtulod niyato kan arte asin kultura, gigibuhonon po niyato sa Agosto 29 an academic festival kung saan mapatilibayan ang mga jóvenes sa pagsurat, pagtigsik, balagtasan asin iba pa. Sa tuman na itatampok ang talento kanagen youth sa tulong aldaw na kurit, dawit, kulit, tulong bangginin patilibayan sa pagkanta asin pagbaile, art exhibit asin Battle of the Bands, tulong aldaw nin Bancheto asin food bazaar sa Plaza Quezon asin Rizal on Agosto 30 sagod Setyembre 1. Inipuliwat si Kansihala Kylie Tripulca, pigaalok po kamugabos sa selebrasyon kan sa tong mga paglaom nin Banwaan. Para po sa mga kahaputan, magbisita po sa samong SK Federation Office sa City Hall o mag-upload sa 0915-837-1808 asin 0908-629-1389. Yaon na naman po kita sa panahon kan pagsilibrar kan satong pagkamuot asin debosyon sa satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Panahon kang pagpasalamat sa mga balaog na satong naresibi sa paagi kan sa iyang pagtuwang asin pagsurok sa tong mga nagenyo asin Bicolan. Panahon nin pagbalos nin mga karahayan sa kapwa asin maugmang pagtiripon-tipon sa iba ang pamilya asin mga katuod. Ini po si Alcalde Nelson Legacion. Inimam po si Vice Mayor Nene De Asis, kaiba ang mga miyembros kang Sangguniang Panglungsod. Asin ang samong mga pamilya. Purunyog po kita na ibungkaras ang satong kultura, asin liwat na ipahiling sa kinakban ang satong kapusugan kang satong pagtubon. Mag-iribanan po kita sa pagsilibrar kan pinakamagaya-gaya asin pinakadakula na kapiestahan sa kaumawan ni Maria sa Bilog na Asya. Madyan na po sa Naga. Fiesta na! Viva la Virgen! Viva! Naga na! Riondanga, San Ramon, Ulay, Banwaan. Naga na! Giraray mga tugang, buwelta po kita sa programang Urulay Banwaan. Ini po giraray ang sa indong kaibahan, Allen Riondanga. Hindi pa po sa Roy San Ramon, igwa na lang kitang pirang minuto sa natatadat. 20 minutos sa partner. 20 minutos.
Sa natatanatang 20 minutos, ang urulayan tapungon yan mga tugang, ninhuli nagdadang-adang ng Peña Francia Fiesta para tinda mang giraray. Maayong pagbabago. Sir, Sir Rene, bago kay Sermon, di ba sa sentro kang Naga, may mga pig-designer ba kitang pwedeng tindahan ka mga paratsinda? Sa ngunyan po, pa kaming nare-receiving instruction. If we will abide by the instructions given, so road clearing operation ta po mapadagos. So bawal ang sidewalk, bawal ang tinampo. Unless we get specific instructions from our mayor from the Sangguniang Panlungsod, then we will abide by that instruction. Okay. Partner, andam na ba ang Market Enterprise and Promotions Office, ang merkado, sa pag-akomodar? Just in case baga partner, ipagbawal talaga, magsayo baga ang gobyerno lokal, ay, talagang road clearing will be road clearing, piyesta man o dae, road clearing yan. Nakaandam ba ang MEPO, ang satuyang espasyo sa pag-akomodar kaining mga arang ta partner, bako man yan ribo, siguro ginatos man, na mga parinda, ngunyan na piyesta. Sermon. Siring kang ginigibo kan mga ordinaryong habitantes kung mapiesta. Anong ginigibo? Naglilinig, pipakaray ang panganing pagsabat sa mga bisita. Ikadawa, itong akomodasyon. Sa parte po kang merkado publiko, primero may pigi-ariglar itong vehicular traffic system, including itong parking within the Naga City People's Mall. Ikadwa po itong pigre-refurbish mo itong mga signages. Ang arig klaro sa mga bisita, sa mga tao, sa mga motorista, itong mga directional and then traffic signs. Ikadwa po itong paglinig. Na risata man po baga, nagpipintangon yan. Ang Naga City People's Mall, itong outer walls yan, nagpipinta po. So, parte po yan ka itong preparasyon. And we are trying to identify spaces by which we can accommodate local entrepreneurs. Sakot po itong posibleng madayo. Pero ngunyan po, nagdadangadang ng piyesta pa ko na receiving baga ngaya proposal na pwede po kaya magtinda dyan. So, ako nga ni, ang pagtubod ko, baka kulang na ang mga dayo ngunyan. Because itong dating nagtitirindang kinuko ang produkto sa Divisoria, yao na digdi sa mga darakulang Chinese stores. So, ini man dakula mang kompetisya kan sa mga store owners. Kaya we're trying nag-uurulay kami ngunyan kan mga asosasyon kung paano man mas maingganyan ang mga tao na imbis na magsaud digdi sa mga pribadong commercial establishment, digdi na sa merkado publiko. Na makakasiguro sinda na presko dakul barato ang barakalon. Apwera kan may dagdag na may tawad pa. Yan ang sa tuya pong mantra. Pero kung libat ko lang, sir, may pa ba itong apot ko giraray, itong mga nag-a-apply taon-taon na matinda nga kami dyan, seasonal vendors ay naapod na dyan nga kami, kung isa yung ilalaag na lugar, third floor nga yan, mayo pang nag-a-apply. For the last 4 years po, mayo daw akong na-receive. Pero, So, we're trying to encourage na itong samuya mga lokal na store owners. So may mga proposal na itong sa dry goods, may mga proposal sinda sa muya na lugar na pwede nilang ukuparon. Sabi ko, sige, para man makabawi-bawi ka mo, as long as dahil kita maka-epekto sa luwas itong siring kang ginibunta sa road clearing. Pero kaya pa ba kang Naga City People's Mall? Halimbawa, kadakol lang kita itong mga naapektado ka itong road clearing operation sa pigran agto dyan sa Naga City People's Mall. Tapos, halimbawa lang, mag-arabutan itong mga paratsenda, kunya na piyesta. Igwa pa ba sindang lugar para na mabubugtakan ka sindang paninda? Actually, limitado ng maray. There are even proposals na haliun itong parking spaces sa taas. So ako medyo may pag-andam ako kaya dahil kung maka ng parkingan, paano si masaod mo? Correct. Ini pati bulyuman ng mga parasaod kaya. So, we're trying to make available, ma-maximize itong use katong limited na parking spaces. So, we're creating a system now na mabilisan itong pag-park mo. Within 1.5 hour or 2 hours, kay puhan, haliun mo na yung auto mo. Tangan ito give way to the others na masaod man. Urog na itong mga bisita. So, halimbawa naman sa may Igualdad site, Igualdad parking, sa may J. Hernandez,
ma-provide kami ng slot na taxi bay doon sa Pili Pasalubong area. Kasi ito Okay. mga bisita di man yan mahaloy, at least may loloadan sila, unloadan, at mga bisita, tapos masaod, larga na naman yan. Garo drop-off point Oo, lang. drop-off point. Kung maukuparta na kabus, permanently ang parking spaces. Correct. So, will not be able to accommodate more. Saan na lang, Senador, sir, inibang ko yan, inibang Riverside, puun duman sa ining sa may market sa Naga City People's Mall. Sa kuduman sa may hotel, itong Eurotel. Eurotel. Pwede ba siya? Dahil pa ba siya ikinoconsider na pwede ba siyang tindahan considering na tinampo siya? Ang aram ko po itong sa may market side, Sir Mon, ginamit na ng relocation area Okay. ng mga vendors. Itong duman sa Balyo. Under negotiation po, ini yung sa may Eurotel area. Dati po baga naglaag kita dyan kadtong anong hapon kadto. Itong garo Bancheto, correct. It did not work out, so we hope na sa iba pa mga vendors na ma-overflow sa market. So iba pa mga vendors na ma-overflow sa market, ma-accommodate duman sa lugar na ito. But pending the discussion with the Barangay Dinaga and I think the hotel owners. Pero ang management. saro ko lang na napapansin duman, may mga jeep baga duman, Iyo po. upper barangay. Pati si ibang tricycle na nag-aabang na ma-pick up sa Balyong side sa market. So kung araw ka yan, may displacement naman kita. Although itong mga jeep na ito, hahanapan na po ito ng terminal na permanente maninda. Sir, pwede ba duman? Itong halimbawa, pag halimbawa nagbugtak ka duman, ano bang klaseng ibubugtak mo duman na mga paratsinda? Uniform o dawa na lang? Actualmente, Kung sakali man, kung sakali lang. paghiling ko baka kagaton ito ng tao kung tindahan ta medyo sulok ito medyo sulok na. So, we're trying to negotiate with the Eurotel owners na kung mapipwedeng itong temporary queuing area itong mga dating nakapark duman sa Riverside, duman at tangaring to give way duman sa mga paratsinda, Okay. Tapos ito man waiting area itong Mabolo tricycle na istasyon na naghahalat. Dahil na magparapila duman sa likod kang market, duman ako Okay. Kaya lang ang sinasabi man itong supervisor katong Eurotel, mamong problema man sa parking kan sa idang mga kliyente. Correct. Mamagasin ng very limited man ang parking. So ongoing pang negotiation. But we will not end kami na pag-iribang rin na mahanapan ng solusyon ining siring kay mga problema. And the mayor himself, si Mayor Legacion, had mentioned na gigibon ng paagi na makaulay itong may mga vacant lot pa dyan sa kasentruhan na mapakiulayan ta kung pwede ma-accommodate hindi itong parking. Ayo. Itong nabanggit mo mga lugar na ito, Tabi, sir, pwede bang ano bang ilalagta duman? Uniform ba? Dahil ang napapansin ko kay ngunyan, iba-iba ang itsura, Kumbaga garo nagiging pag nag-agi ka duman, garo siya iba-ibang itsura niya, may mga tulda, may payong, kung ano-ano. Dahil ba ito pwedeng gibuhong uniform na tanganing magayon sa pagilingkan sa tayong mga nagdudurma. Oo. Naintindihan ko, pero sa ngunyan muna ang ginigibutan na muna ma-relocate na muna sila. Pero kung sakali may budget ba dyan ang syudad? Yan maurulay kami sa Metro Peso kaya Sergio Namongoso kung pwedeng ma-assist ini. Normally nagtatao man ang Department of Labor sa kudang Metro Peso kay itong mga kiosk baga. In fact, ang sakuyang papakiulay duman sa mga vendors sa pig-relocate, kaipuhan mobile ang sa indong tindahan. Tako minsan kaya garo pag mayong gulong garo permanente na. Tapos pag dempuat inapakaray, ang itsura niya may dakula, may sadit. Totoo yan. Iba-ibang klase ang atok, iba-iba ang pintura, So pero sa ngunyan, dito na muna pagpersahon nga aram mo may pressure sa inda. Importante itong mabuhay na muna si lugar. Correct. Tapos mabentahan ito, matudan tao. Sir, speaking kang mabuhay ang lugar, siyempre, may plano na ba si Market and si Solid Waste Management Office? Inisi sa Riverside, aram tabaga na igudumaning materials recovery facility. May basurahan duman Bakong basurahan, actually, materials recovery facility. Kung saan sigabos sa basura kang market, duman pigtitiripon, duman pigsusuruhay-suhay, sige sort out. Ngunyan, duman ta pinalipat sa ibang mga kakanon, si ibang mga, sabi ken sira
Siyempre kung ako man ang parasaod, siyempre ang hahanapon ko si medyo pleasing man sa mata, sa dungo, so lugar na sa kumbabakalan. Given na yan, sir, si MRF duman, or may plano bang halion? Ano bang plano duman sa lugar to make it certain, to make sure na kumbaga magiging magayagaya man ang sa kuyang market experience kung mabakal ako duman sa gilid ng Riverside. Ang katotohanan ng Pag-iribang Allen, hali na duman si Materials Recovery Facility. Tapig transfer na duman sa sanitary landfill. Ang urulay minangunyan, pero may naka-standby na truck duman na itong basura from the roof deck, second floor, iwa duman yung parachute, diretso na duman sa truck. Okay. Pag napanood na ang truck, diretso tulos yan duman sa landfill. Totoo, may mga sobra, kaya nag-uulay kami ngunyan na regularly ma-spray ito tanganing dae magparong sa kung itong possible na mga insekto dae man maglayaw-layaw, pero very limited na. In fact, itong MRF duman sa may Riverside, may distansya man duman sa mga vendors, bako man itong haraning maray. So I for one is very concerned of that probable site na bakong maray sakod sa sanitation. Kakanon ba sa tuwing mag-o-appreciate namin Pag-iribang Allen. So, sir, piyesta, saro sa perennial problem kang gobyerno lokal, pag sa mga paratienda urog na Balatas Road, going to Basilica, urog na ining 9-day novena period, turugdukan. In fact, 9-day novena period, in the 9 days after that, yaon dyan ang mga partienda nagtatarahaw na sa tinampo, maanang agihan sa tuyang emergency lane, maayon na sa tuyang ang ginigibot ba dyan, may ingress, may egress, may luwasan, may laugan lang. May nakalatag na bang plano si Public Safety Office? In fact, ipipresent ini sa Joint Operations Center. So, traffic management plan ta po, bako sa lang sa auto, kundi pati so pedestrian flow. Kung day po mabago ang instructions sa Satuya, bawal magtinda sa tinampo sa sidewalk. So, until such time that we receive any other directive, dadako po mi po sumatinda dyan. Yeah. Sir, andam na ba kita? Aram ta, nangaipuhan kitang awad-awad na numero kan barikada, awad-awad na numero kan yan bagang para sirto ta lang na so tawo dahil magpapara criss-cross so kaya niya kung duman na luwas so luwasan duman man na laog. May pigigibo na ba kung yan ang public safety? Sa ngunyan po ang priority ta itong pavement marking ka mga tinampo dahil digdi sa road clearing ta. Kung maririsan nindo yung panganiban both sides igwa na dyan yung pavement marking, so J. Hernandez tapos ining sa may kasentruhan. And then the railings, itong mga bakal na sa mga for the pedestrian. Matapos milan po iyan dahil 60-day period iyan. Ma-shift kami duman sa pagpreparar kadtong mga ginagamit ng railings. Actually, mga repair na lang ito dahil existing naman po, ginagamit na yan taon-taon. So, iba yaraon duman sa JMR Coliseum. So, iba igwa kita igdi sa City Hall. We will consolidate all of these equipments, materials for deployment sa Peña Francia Fiesta. Sir, in brief, halipot sana, sir. Balatas Manggiraray, pigasaraduan ta ang tinampong iyan tuyong fiesta, mahapot si mga taga-Kararayang Giraray. Sa inak po kami masakay ng tricycle. Tanda ako magiging sir ang sa indang terminal. So mga parapadyak man, sa iman nga kami pwede ba kami magpadyak padumang palaog sa Basilica? Ngunyan, kung ako masakay, sa inak ko dapat magduman, ako man tricycle driver, sa in dapat ako mag-andam kan sa kuyang sa diri, kan sa kuyang terminal. Basta ang closure ta po dyan, nagpupuon igdi sa kanto kang Balatas magsaysay. Maanang bawal na maglaog ang mga bihikulo. Duman man sa Balatas area, itong sa may tulay kang Matiway, so bawal naman duman maglaog ang mga bihikulo. Pig-workout ta po na mapakiulayan Giraray, so mga sementeryo dyan na mag-accommodate ng mga for parking purposes. Kailan pag napapano na po ito, obligado kitang isara na talaga para mayo ng mayong peligro sa mga pedestrian na naglalakaw. Bago kang iba pa, bago kita magpaaram sa tadang oras, saro na lang kay Sermon. Sir, duman sa likod kang Naga City People's Mall, pwede pa ba duman magtinda?
Pigurulan mi po ngunyan sa ipopropose ko sa Market Awards Committee na itong parking duman sa likod ma-accommodate itong seasonal painting. So, si primerong proposal nila duman sa Prieto Street sa Katatinan po ito dahil pwede. So, and the truth of the matter po, tabi, pag-iribang Royce ko, pag-iribang Allen rin pag piyesta talaga mga Friday, Saturday, Sunday, intiro na talagang pano itong both side of the road kang J. Hernandez. So, uurulayan mi po yan duman sa Road Clearing Operation Task Force kung how do we handle that? Sa talagang day na pupugulan, pano naman ang People's Mall, pati si mga pasilyo, tayo papaukupar mi ko yan because nag-iimbitar nga ni kita duman sa mga iraon sa Tinampo. So, I for one, importante po na ma-handle ining well because yan ang pinaka-alternate road. Pagsarata ka mga Tinampo, yung J. Hernandez, iyo na yan ang pinaka-alternate. So, two-way na pati dyan. So, hilingon ta po kung paano mataan na ni solusyon yan. At least for this fiesta, mataan na ni solusyon yan. We need concerted effort kani. Kung kami sana dahil minikaya. In fact, ngunyan nga ni, dahil man tinutubudan sa kuya mga gwardiya pag nagsasaway ka itong mga jeep na duman sa Zamora Underpass, itong loading, unloading lang, mga naman na, standby. Pigihiling sana kan mga driver. So, naghahagad akong sakuro ki medyo sapi sakot sa ki pag-iribang rin sa PSO na may paati sa LTO na may operative na kita duman na uniform ba personnel para tumubod para din nakaklag ang J. Hernandez. Sir, itong J. Hernandez, speaking of J. Hernandez again, itong mga nag-encroach duman, mga parachinda duman, so, ito mga duplex duman, itong mga parachinda chinelas, etc. Nag-ano duman sa sidewalk, nagburugtak ini mga lamesa. Piki-clearing ta po. Piki-clearing ta yan. Ongoing pa din. Okay. In fact, mas ang problema mi pa dyan dahil may designated kayang parking area sa left side kang J. Hernandez. Dahil mi po yan mahiro, dahil may ordinansa. Okay. Kaya pag-intindi man kang publiko na minsan pig sasabing, dahil mabagangaya ka mo nakaka-clearing, linawon ta lang po. So may mga existing ordinances provided for by an ordinance. Makikiulay po kami baka pag fiesta and during this operation na i-reconsider man itong mga provisions na ito. I-revisit, hilingon. Kasi kabali din po sa memorandum circular kang DILG itong pag-review ng mga ordinansa na nagtutugot sa paggamit ng mga tinampo. Okay. Yeah. Siguro, partner, inabutan na kita sa tuyang panahon, mabalos sa tuyang mga... Pwede na lang siguro, panghuring message sa mga ino-operate nindo niyan. Ayun po. Paranin na po ang fiesta. Mauta so matuninong solemneng panahon kang sa tuyang kapiestahan. So liwat so espiritu ning pagtarabangan, kooperasyon kang lambang saro. Para mas magian po ang maging sitwasyon tango niyan. Sir, sa mga parachinda. Siring man ako nangangapuda na ang pag-ugma sa man na okasyon kay puhan itong maray na pag-iriba-iba. So, in the same manner with pag-iribang rin na ako nangangapudan sa publiko. Ang naga po ngunyan ang host, kita ang ma-host. So, much of the burden, responsibility, yaon po sa tuya. Bako sana sa mga yaon sa local na gobyerno. Pati sa publiko. Pati mga motorista, pati itong mga riding public, pati si mga parabakal, parachenda. Kaya po itong kooperasyon. Kung mag-ibuta po yan, maugma po sa tuyang fiesta. So, maray na alda po giraray. Thank you. Mabalos Sir Mon Florendo and Sir Rene. So, yan po. Siguro, at least, napag-atid-atid ko niyan sa tuyang mga itong mga tinatamaan kayo niyong road clearing kung ano ang talagang basta ang mahalaga din partner dahil kita nagbasa lang nagagabot sa tinampo may piglilipatan may alternatibo kaya lang syempre may mga lugar naman talagang mas kaya anong gibuhon ta makitang may ginibuhon kaya dahil maghuna si mga sa tuyang mga kababayan ang mga parachinda etc mga tinatamaan pigko ko yan kamo inaapi hinahalian ng hanap buhay araw ba kayo mga reklamo nila pinapakaray lang po yan sabi nila. Correct. Yeah. Bueno
Paaraw na po kami sa pangarap po kasamuyang mga nakaibanan sa technical asin mga pagiriban niya mo sa newsroom. Iniman po ang sedong nakaibanan na antabayanan po kita sa KMFM 100.7 ang radyo kakampi mo asin sa 89.5 radyo natin Naga Roy San Ramon po. Sa ngaran man po kasatuya mga opisyalis sa Kalkang Syudad ng Naga sa pamamagitan po ni Alcalde Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nene de Asis, sa mga nakaantabay po sa tuya sa Naga Smiles to the World Facebook page. Ini po sa inyong lingkod, Alan Rayon Langa. Mabalos asin marhay na hapon. Riondanga, San Ramon, Urulay, Banwan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Army Gunay, Jeff Achas, Don Jimenez, asin Allen Riondanga, ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, Alas 11:15 ng pagkaaga, sagkod alas 12:15 minuto. ang nagangunyan, ang nagangunyan. Iaon na naman po kita sa panahon kan pagsilibrar kan satong pagkamuot asin debosyon sa satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Panahon kang pagpasalamat sa mga balaog na satong naresibi sa paagi kan sa iyang pagtuwang asin pagsurog sa tong mga nagenyo asin Bicolano. Panahon nin pagbalos din mga karahayan sa kapwa asin maugmang pagtiripon-tipon kaiba ang pamilya asin mga katuod. Ini po si Alcalde Nelson Ligacion. Inimam po si Vice Mayor Nene de Asis kaiba ang mga miyembros kang sangguniang panglungsod. Asin ang samong mga pamilya. Purunyog po kita na ibungkaras ang satong kultura asin liwat na ipahiling sa kinakban ang satong kapusugan kang satong pagtubon. Mag-iribanan po kita sa pagsilibrar kan pinakamagaya-gaya asin pinakadakula na kapiestahan sa kaumawan ni Maria sa Bilog na Asya. Madyan na po sa Naga. Fiesta na! Viva la Virgen! Viva! Naga na!